unboxing, dan review. Akom A5 Speaker, kualitas suara di Android. Dan sekarang kita 11. coba untuk bagaimana kualitas suara yang dihasilkan oleh Akom A5 Speaker di perangkat Android device, dan di sini sudah terhubung, dan di sini juga sudah kita siapkan untuk musiknya ya, no copyright song dari on, dan langsung kita putar aja dan langsung playing ya di situ. Dan di sini volumenya kita belum tingkatkan dan bisa langsung kita fullkan aja. Link pembelian cek deskripsi.